Nā, hia ngā huru tau a tiki tāne e tito waiata ana i ere waiata ana puta noa i te ao. Hei a pōpō ka puta i aia o tira i a rātou ko tōna rōpu o mua i a Simon Ella Dub. Tā rātou waiata tuatahi i te tekau tau nei. Anei rā a te rina kōwhai. Neke atu i te tekau tau e tāri ana. A kua whai wāhi anoa tāne ki tāna pēne o mua, ara kia Simon Ella Dub. So this year the band Simon Ella Dub turned 25 years old, and so we did 3 shows together in New Zealand. Aotearoa, we did 3 epic shows. Over 26,000 people came to these shows, so we were like blown away by that. No te tau 2005 i timata ai a tiki tāne ki te whakaputa i ana ake waiata, ko tāna kōpai pūro, ko past, present, future, te tuatahi. Girl, you got me singing with some harmony. Koinei te pēne tuatahi ki te whakaputa i tēnei momo taira pūro no te moana nui ākiwa. Ano a rātau apataki tonu, te whakaro kia whakatōpu anō i ngā tau tōhito o te ao waiata nei. Ko te hua he waiata hou ka puta, ko Ignite te ingoa. It's the first time myself and Simon Ella Dub have been in the studio since 2004. So it's pretty exciting for us to kind of release the single and video. It's still funky, it's still dubby, but it's got a lot of heart and soul and it's catchy as. He aronga hou anō tō tiki tāne, koia ko te ako i tō tātou reo, ka meha meha. As I'm getting older, I'm just trying to pull on that a little more. So next year, with the help of my good friend Whirimako Black, Chersis, I'm going to start putting those moves in place to start learning more te reo Māori and starting to get my reo much better. Ai hara i te mea ka mutu ngā mahi i kona, kei te mahi tonu ia hei kai hautu i ngā kai waiata Māori rongonui, pēnei ia 660 Ria Hall, me Rob Ruha. Yeah, I'm still working on my album. It's kind of at the bottom of the list because I've got so many things to do. I'm also with a band called Shapeshifter, so I'm busy with those guys. I'm also producing a lot of stuff for other artists. So my music's kind of sitting there, but it's getting closer and closer to being a final product. So hopefully October next year I'll release a full Tiki Tāne album. Hoki rawa mai ki ngā mahi o te wā, hei a pōpō puta ai te waiata hou me te kiriata hou a Tiki me Simon Ella Dub. Te rina kōwhai, te karere.